dari Djibouti, nan artis maha. Kanai galehnyo, dek ulah artis DKI ko. Itu pasan dari Djibouti. Antah nan ma nyo Aji, nan kanai galehnyo. Oi, artis DKI jadi panumbok sajo. Ari siko udah den, ai mangko ka bedo. Kok bak nako bana, yo samalam ko. Onde Aji nan manih, danga sakato nan bujang. Oi, maekek ka pangaraya nan gagah pulo. Elok babini neda sacapeknyo. Anak abang pulang kabar. Dari Anton Danga Sakato, dipapanjangkan lagu ni ko, naiak pulolah urang nan di suduik ko. Itu pasan Anton Danga Sakato. Katonyo tu naiak ko, ndak tahu Anton, ndak kenal Anton. Atau lah suduik tu. Anak mama nan Dari Majapahit. Naiaklah Meri baliak. Kalau dikaji masalah pulang ka bako, tanyokan dek Meri ka Damangguang ka. Iyo seho pulang ka bako ka Damangguang, tapi Meri manolong mananyokan. Tamasuak iyo. Jadi pamasayo, batanyo pulo ka Meri, kalau pulang ka bako, iyo sero tu Meri, tapi kalau pulang ka Batu Balang, lai sero pulo nak Meri? Ko tanyo ka Masayo. Nah, Meri, duo buah tu batanyokan, kalau buah tanyokan, buah tu jawek ka Masayo. Dek Damangguang tolong ajalehkan, baitu tanyo sawalang ko, kalau nyo itu ka Masayo batanyokan. Elok dicubo dulu, baru tahu raso. Kok tali bulia diri, batang kok bulia dijinjiang, tak samo salah kiro-kiro. Pulang ka bako lah mabuk. Sabanta Meri, Anton Danga Sakato. Dari Anton Danga Sakato, no comment, taruih lagu di panjang. Abih pasan Anton Danga Sakato, panjang sajo. Rajo Mangguang, Bungo Sarai. Rajo Mangguang batanyo pulo ka Meri ciek, kalau pulang ka Padang Data, baa pulo buninyo tu Meri? Ko tanyo Rajo Mangguang. Dek Damangguang lai datang, Danga Sakato lai pulo, kok ka Padang Data kini ka pulang. Sabana banyak Damangguang, oi, ko bonusnyo. Bujang Palalang, rancak samo dalam bujang. Kalau indak Damangguang picayo, ka Dagang Sayo lah tanyo, baitu banyak ko cando. Dagang Sayo tahu sado. Dan Danga Sakato, kato bagawi gayuang basambuik, bapasan ka Meri. Itu lai batigo bonusnyo mah Meri. Limo bana bonusnyo. Ah, pulang tu ka situ baru. Jadi tu cariknyo si Pataga sakato. Mas Edi, grup dari Masinggalang nan baru tibo, salamaik datang Mas Edi. Kalau itu Meri tahu bana, paralu abang jalan malam ko, baitu tadorong sayang ka Padang Data. Ko ampek baliak bana ka sayang. Dari Mas Edi, grup dari Masinggalang. Iyo, dari Mas Edi. Batamu salamaik pagurau samalam suntuak dulu, kapado kawan nan sapagurauan, indak basipak jo basisiak, indak bainggo jo babateh. Salam dari Mas Edi. Sudah itu, bapasan pulo ka Ian. Ian itu salah jo. Kalau lah Mega nan badendang siko, ah, badulu-dulu sajo Mas Edi pai. Padahal cako, kito bajanji ka Sarangkek. Alah, kicuah sajo Mas Edi jo Ian. Anton Dagang Sakato. Anton Dagang Sakato, batanyo pulo ka Meri, piriak a nan mampakai kini ko Meri, walaupun baserak-serak bana bunyi pantun Meri, didanga di Dagang Sakato, tetap rancak jo nyo Meri. Itu pasan Anton Dagang Sakato. Bayang. Dari Ian, kato bajawek, gayo basambuik. Bapasan pulo ka Mas Edi, jan Ian disalahkan Mas Edi. Dek Mas Edi kan iyo bantuak itu. Kalau indak ama nan badendang malam kini ko, talek-talek Mas Edi tibo. Tapi cubo ama, mogari ka tibo lo Mas Edi mah. Apa tu, Yesus? Tadi Bang Yesus, batanyo pulo ka Ian. Nan jaleh siang bahari, nyato tarang babulan ka Ian. Nan amak Ian katokan tu sia namonyo tu Ian? Nan sanang lo ti kami Ian. Aja ni kalah Ian. Kato bajawek. Sabananyo bacimeo, andai ado sakato, baitu bana malam kini. Indak sarancak suaro di Padang Data. Kato bajawek, Ian ado basa manjalehkan. Mako eksis. Nan disabuik ama dek Ian tu, ama Mega Batu Balang, bah. Ama Erni bana tasabuik namo. Ha? Dari Anton Dagang Sakato, bapasan pulo ka Meri. Ko kato nan jujur ka Meri, ndak ado dek Anton mancemeeh bagai doh. Mangko Anton Dagang Sakato lai tibo malam kini ko Meri. Dek tangiang-ngiang suaro Meri dari jauah tu tadi. Itu lumayan baimbau. Hap. Dari Anton Eksis, bapasan pulo ka basa. Nan tadanga di bak Anton Eksis nan disabuikkan ama-ama di masjid itu, yang di Singkarak nan basa. Bakolah ama Mega baitu. Hap. Hap, dari si Ed dari Bukik Batabuah. Bapasan pulo ka Meri. Cubo pulo dek Meri, telengan pulo kapalo badendang Meri, piciangkan pulo mato. Buliah nak baraso urang Padang Data jo, buliah nak kanai atinyo Dagang Sakato kan. Nah, tu lah Meri, telengan kapalo saketek, ah, piciang mato. Ah, sarupo iwit Padang Data. Apo sabuik kan nah? Ndak Anton sajo yang Haji Budi kan, roti juo tu. Bisa bana. kapalo ditelekan. Ah, piciak mato, cek. Kok mato dipiciakan pulo, tibo di pipi ambo kanai. Baitu bana Bang Anton. Dari Anton gagah sakato, ka pasan pulo ka Daen, kalau nan model itu pulo nan Daen mintak, kok kanai ati pulo Daen beko, batambah lo pambayaran ambo ciek lai. Haji Budi. Dari Haji Budi bapasan ka artis DKI, kalau ka mangecek tu artis DKI pakai pitih, masuak pitih dalam kotak, ndak muah sakadar jo iliua sajo do artis. Dari si En kato bajawek, bapasan pulo ka Anton dagang sakato. Kalau nan kini ko Anton dagang sakato, kalau masalah kanai ati ka kanai ati ka dikatokan, ndak ado lah jauah di awak kini lai Anton. Awak sakadar bagurau sajo lai. Ha, ko artis DKI. Ha, ko kecek artis DKI ko, kalau dibuek pulo dek urang Batu Balang gayanyo bantuak itu, bateleng pulo kapalo ka suok, bapiciang pulo mato, kanai ati Haji Budi beko, bak raso iduik tanang data nan badendang. Ha, ko lah masuak pitihnyo.